An con apenyo cwinya kwe, omiyo tin apenyo dano ba, wek ange ba. Bedo lamony pa Yecu mono obedo nining ba? Pwonya lamony pa Rwot ikwo nining ba? Bedo lamony pa Yecu mono obedo nining ba? Pwonya wek ange ba. Listen! Lamony pa Rwot omaro Yecu, lamony pa Rwot ogeno Yecu, lamony pa Rwot bedo ki Yecu, lamony pa Rwot bedo ye to pi Yecu. Aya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  Dong ka inen iye ni itye lamony pa Yecu, wego ka malo. Pa Yecu aye aye alamony pa Yecu aye aye alamony pa Yecu aye aye alamony pa Yecu. All of you soldiers of Jesus, I order you, all of you, to go and disciple of all nations, everyone, every people, every tongue, and that all who believe must be baptized in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. We are moving.